Үтүө үмүт социальнай үлэ күнүнэн бүгүн Сунтаар сулуһа YouTube канал Сунтаардааҕы социальнай харалта салалтатыгар ыалдьыттыыбыт. Ол курдук бу тэрилтэ Сунтаар нэһилиэгин олохтоох дьаһалтатын иккис этээһигэр сэттэ хоһунан үлэлии-хамныы олорор. Бу тэрилтэ сүрүннээн доруобунан хааччахтаах, кырдьаҕас уонна оҕоломмут дьоҥҥо күүс-көмө буолар элбэх тосхоллоох. Ол ону билигин билсиэхпит. Сунтаардааҕы социальнай харалта салайааччытынан бу кулун тутар ыйтан Михаил Федорович Тимофеев ананан үлэтин саҕалаата. Ол курдук кинини биһиги Хадан оскуолатын дириэктэринэн Сунтаар иккис нүөмэрдээх уонна гимназия оскуолаларыгар үлэлии сылдьыбытынан билинэбит. Дьэрэ Михаил, үтүө күнүнэн уонна үлэ-хамнас туһунан кэпсэтиибитин хаҕалыахха. Үтүө күнүнэн Сунтаардааҕы социальнай харалта управлениетыгар 45 үлэһит үлэлиир. Олортон 10 административно-управленческий персонал, 35 үлэһит кырдьаҕастары көрүү уонна биир суоппардаахпыт. Сунтаар улууһугар социальнай харалта тэриллибитинэн 1938 сыл ааттыыбыт. Ол саҕана түөрт үлэһиттээҕэ. Ол сылларга оройуон отдела пенсионердар лицевой счеттарын инвентаризациятын ыытара, сэрии кыттыылаахтарын дьиэ кэргэнин көрөр-истэрэ, социальное страхование өҥөлөрүн оҥороро. Билиҥҥи социальнай харысхал суолтата тоҕуонус сылларга ыһыллыы-тоҕуллуу бириэмэтигэр ыарахан кэмҥэ аһара наадалаах буолбута. Ол бириэмэттэн социальнай харалта күүскэ хайдан барбыта. Билигин социальнай харысхал оҕолоох дьоҥҥо, үлэ-тыыл ветераннарыгар, репрессия сиэртибэлэригэр, кырдьаҕас дьоҥҥо араас пособиелары, выплаталары ыытар. Нэһилиэнньэ кыахтаах буоларын, кыаммат-түгэммэт дьон аҕыйыырын туһугар социальный контракт диэн программа үлэлиир. Ыарахан ситуацияҕа түбэспит үлэтэ суох хаалбыт дьоҥҥо ИП уонна личное подсобное хаһаайыстыба тэринэргэ көмө оҥоробут. Сылын аайы хас да ыалга социальный контракт күүстээх өйөбүл буолар. Нэһилиэктэринэн 35 социальный үлэһит, 231 кырдьаҕаска социальнай өҥө оҥорор. Бүгүн аан дойдутааҕы социальнай үлэһит күнүнэн туох баар үлэһиттэри итиитик-истиҥ эҕэрдэлиибин, бары дьоллоох доруобай буолуҥ. Михаил Федорович, салгыы ото үлэһиттэргин хоһунан билсэ барыахха дии. Дьэ, манна кыргыттар шубат үлэлии хамныы олороллор, кимнээхтэри, туох үлэһиттэри? Табостан билиһиннэрдэххэ, социальный үлэһит, главный специалист Максима Евдокия Викторовна уонна тыыл ветераннарын уонна үлэ ветераннарын кытта үлэлэһэр сүрүннүүр специалист Тарбукина Мария Марина Яковлевна уонна соцконтрактары кытта уонна материальнай көмөнү кытта үлэлиир сүрүн специалист Егорова Татьяна Николаевна. Билигин Татьяна Николаевна социальный контракт туһунан билиһиннэриэҕэ. Социальный контракт диэнинэн сүүрбэ биир сылга 186 киһи туһаммыта. Ол онтон буолна холобура 30 киһи диэххэ дуу, 30 семья туохтан ылбаха сайыннарыыта личное подсобное хозяйство чордон киһи болон туохха сайыннарыы ИП-нан дьарыктаныы. Уонна буоллаана 16 киһи тугунан дьарыктаныы поиск работы диэн үлэ көрдөһүннэн уонна өссө буолана 100 киһи тугунан дьарыктаныы дьарыктаныы диэн буолбатах ыарахан олохторун тупсарыы диэн ТЖС диэн һэм Оннук диэн онтон быйыл быйыл эмиэ оннук сылын аайы көрүллэр, квота көрүллэр, онтон тыаларынан тыырабыт биһиги. Онтон сүрүннээн кэпсээтэххэ диэбит курдук бу соцконтракт туһунан кэпсээтэххэ бу бастатан туран буолана поиск работы диэн баар үлэ көрдөөһүнэ. Манна буоллаҕына наһаа үчүгэй программа дьигинэн эрээри буолана тоҕо эрэ били аһара баҕалаах диэххэ дуу хайдах тоҕоччу көстөн быстыбат. Манна буолна биһиэхэ быйыл 16 квота көстү бэриллибитэ. Бу манна буоллана холобура үлэтэ суох киһи кини буолна бу центр занятости учуокка туруохтаах. Ол кэнниттэн буолана кини биһиэхэ кэлэн уже соцконтракт баттаһар сөп. Оччоҕуна буолан биһи бастаан киниэхэ үлэ көрдөөһүнүгэр диэн единовременный диэби курдук 18 тыһыынчаны төлүүбүт. 18 тыһыынча үс мөһөк алтыан алта. Онтон буолан үс ый биэрэбит биһиги бу үс иһигэр буолан бу киһибит буолана холобура үлэ булуохтаах. ИП-ларга да киириэн сөп, эбэтэр буоллаҕына били государственное учреждение диэн. ИП-ларга киирдэҕинэ бу ИП-ларга туох үчүгэйдээҕэ диэтэххэ буолуо туох диэни ИП-ларга киирдэҕинэ киниэхэ буоллаҕына обычно били хаҥа үлэлии киирбит киһиэхэ бириэмэ биэрэллэр дьэ да. Оны ИП-га киирдэхтэринэ бу стажер курдук сылдьар. Онтон үс ыйтан уһуохтаах. Бу стажерга холор кинилэр төлөөбүт хамнастарын биһиги буоланы справка кэллэҕинэ ИП-ларга бэйэлэригэр төнүннэрэбит. Эптэ үс ый. Онтон дьэ бу үс ый буолан баран бу киһи буода үлэҕэ киирэр. Официально уже трудоустроенный диэн буоллаҕына үс ый биһиги бу аны киһибитигэр эмиэ 18 үс мөһөк алтан алтаны ый аайы үс ый түһэрэбит. Сөп ол кэнниттэн уже били контракпыт биһиэнэ түмүктэниэхтээх ол аата барыта холбоон уһуна диэн курдук тоҕус ый. Бу үчүгэй диэн буолан биһиги бу киһини холобура буону үөрэнэбин диэтэҕинэ бу үлэҕэ киирбит киһитэ холобура бу киһини үөрэттэриэхпин баҕарабын диэн ыытар буоллаҕына биһиги бу туохпутугар заявительбытын биһиги буолну өссө туохха хайыахпытын сөп үөрэххэ ыытыахпын үс ыйдааҕытын төлүөхпүтүн сөп 30 тыһыынчаттан тахса суохтаах онтукайа онтукайбытыгар буоллана в общем бар өттүнэн үчүгэй кэскиллээх ити программа былырыыҥҥыттан хаан киирбитэ Иккис тохпуппуна били ИП буоларга диэбит курдук онно эмиэ бу манна 200 тыһыынча көрүллэр. ИП буолааһыныгар бу манна буоллаҕына бу баҕалаах киһи холор эбэһээт ИП буолар диэн буолбатах биһин кытта контракт түһэрсэн баран уже программа оҥостон бизнес план хайаан туоҕун игин барытын хамыһыан игин барытын аастаҕына бу киһи буолана туохха туруохтаах или самозанятый буолуохтаах эбэтэр ИП-га туруохтаах. Сөп уонна буолан биһиэхэ сүрүн отчуота дьиэбит курдук буолан киһи бу ылбыт бизнес тугу сметатыгар оҥорбут тугунан били оборудованиетын ылар тугунан дьарыктанан баҕарыахтааҕын уонна буолан уже отчуоттуур биһиэхэ тугу ылбытын ол кэнниттэн кини мой налог диэнинэн киирэн уже 12 ый устата биһиэхэ буолан тугун ыытыахтаах отчуотун сөптө онтон буоллаҕына Тоҕо били развитие личного подсобного хозяйства диэн бу буоллаҕына мантыкай битигэр буолан сүүс тыһыынча көрүллэр. Онтон өссө буолуна тугунан быйыл били семья сылнаан игин дии курдук буолар холоругуна бэйэбит республикабыт өссө онно биир курдук 100 тыһыынча биэриэхтээх. Мантыкай буоллаҕына туга пока били быһаарылла илик диэххэ сөп. Манда тугунан дьарыктаныахха сөбүй диэн эмиэ холоро хороҕор муостаҕа иитиэхтэрин сөп, ыһылгылары иитиэхтэрин сөп. Уонна бу наһаамай билигин били өйөнөрө диэбит курдук тугути скороспелкалар диэн сибиинньэ, куурусса, били индюк ити көтөрдөрүгүн диэн игин сөп. Оннуктарылан иитиэхтэрин сөп. Манна буоллаҕына көмөҕө диэбит курдук холобура кинилэр итин атыылаһан ылалларыгар аһылыгын ылалларыгар холобур туттуохтарын сөп эбэтэр буоллаҕына били ремонт игин хотор игин тутааһыныгар игин туттуохтарын сөп онтон уонна буолан ити үксүн буолан ити көтөрдөөх игин ыллар инкубатор игин ылалларыгар тутталлар үһү таһаарыннар буоллаҕына бу ТЖС диэн баар преодоление трудной жизненной ситуации диэн бу ыарахан туохха түбэспит дьоннор игин били харчылара игин тиийиммэт игин дьоннор диэбит курдук манна буоллаҕына киирэн эмиэ заявление биэрэннэр биһигиттэн миэхэ маһыйа көрөн диэбит курдук 61 тыһыынча кимиэхэ куту көрүллэр. Сөп. Манткайдар буолна үс ыйга диэн холобура. Кинилэр бу манна буолан били баҕалаах холобура ас таҥас буолуон сөп уонна буолана мебельтэн били билиҥҥи туунан ти диван кровать ылыахтарын сөп, холодильник уонна били электропечигин ылыахтарын сөп сөп итинниктэргэ барыан сөп. Чэ, в общем, барыта итинник түөрт көрүҥнээх биһиэнэ. Онно буолан былырыын ылан туһаммыттар, оттон махтаналлар диэххэ тахсаммыт көрө сылдьыбыппыт. Биһиги наһаа үчүгэй холобура Тойбохойго, бу Сунтаарга диэн курдук ыланнар туһанан үчүгэйдик дьаһанан тураллар. Бу туохха ааспыт ыйга биһиги туохха тугунан Түбэй Дьаархан Шея Түбэй нэһилиэктэрин сылдьыбыппыт. Аха хата үлэлии олороллорун көрбүппүт, онно киирэн кулар астанан кэлбиппит. Наһаа үчүгэйдик дьаһанан үлэлии олороллор диye, уонна туһалаах дьон кинилэр этэллэр, ол иһин буон биһи көрүммүт үөрбүт эрэ буолла хайааммыт. Үтүө күнүнэн үлэ уонна тыл ветераннарыгар биһиэхэҕэ буоларын курдугуттан ыйдааҕы выплаталар бааллар. Үлэ ветераннарыгар ону таһынан санаторно-курортное лечениеҕа диэн үс сылга биирдэ санаторийга баран сынньаныахтарын сөп. Онно кинилэргэ аҕыһын бырыһыан чэпчэтии көрүллэр. Онтон тыыл ветераннара икки сылга биирдэ барыахтарын сөп. Онно 100% чэпчэтии көрүллэр. Ону таһынан тыыл ветераннарбытыгар зубопротезированиеҕа диэн туох үс туох төлөбүр бар. Салгыы биһиги оҕо пособиетын оҥорор, күүс-көмө буолар үлэһиттэри кытта билсиэхпит. Кырдьаҕастарга социальнай өҥөнү оҥорор отделение эбиэдиссэйдэрэ Татьяна Митрофановна уонна Мария Прокопьевна. Биһиги отделениебытыгар кырдьаҕастары уонна инбэлииттэри дьиэлэригэр баран социальнай үлэһиттэр көрөллөр. Барыта 35 үлэһит үлэлиир бу улуус үрдүнэн. Уонна өссө мобильнай бригада диэн биһиэхэ хаҥа кырдьаҕастары таһарга диэн массыына кэлбитэ. Ол массыыналар массыынабыт билигин диспансеризацияҕа балыыһалары кытта тэбис-тэҥҥэ сылдьан хатаан кэлэн көрдөрбөт дьоннору таһан биэрэр. Ол таһынан өссө приемные семьи диэн бар биһиэхэ дьиэҕэ кырдьаҕаһы ылан көрөөһүн диэн. Аха. Оннук улууспутугар 17 16 ыалга 17 киһи көрүллэн олорор. Халгы оҕо пособиетынан дьыала сүрүн специалистар Ксения Аммосова, Валентина Владимировна Иванова уонна Епсеева Айталина Егоровна туох баар пособиялар выплаталар туһунан Валентина Владимировна кэпсиэҕэ. Өтө күнүнэн судаарыстыбаттан көрүллэр дьиэ оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ холобур ый аайыты көрүллэр төлөбүрдэр аны ыал оҕолоох ыалга улахан көмө буолар дии саныыбын. Итиннэ биһиги ый аайы биэрэр төлөбүрдэрбит ыал дохуотуттан тутулуктаах, размердара араастаһар. Итиннэ буолла биһиги туох бу тоҕус араас пособиены төлүүбүт бу ый аайы. Хорохпут буоллаҕына быйылгыттан пенсионное управление көспүтэ. Уонна баллана билигин холобур ыаллар докуменнарын через Якутиянан мои документынан тута олоробут. Манна төһүрүнэн кинилэр ыйга сылга биирдэ перерегистрация диэни барыахтаахтар. Ол аата кинилэр докуменнарын хаҥардаллар, дохуоттарын биэриэхтээхтэр 12 ыйдаах. Мада таһынан баллаҕына биирдэ көрүллэр төлөбүрдэр бааллар. Ол аата бу оҕо үһүс оҕотун, ыал үһүс оҕотун или онтон кэлэр оҕотун төрөөбүт буоллахтарына материнский капитал диэн баар. Иккис оҕону төрөөбүт буоллахтарына региональный материнский капитал диэн баар. Онно быйылгаттан били дьиэ кэргэн сылынан анаан дети столетия диэн эмиэ биир төгүллээх пособиелар төлөбүр баар. Оннуттан дьоннор иһин үөрэннилэр барытын Якутиянан биэрэ үөрэннилэр инньэ гынан баллана холобур тугу ханныгы ылыахтаахтарын билэ олороллор дии саныыбын.